cœur du Heiva avec BYD Tahiti. Tā rātou tumu parau e faʻahutihia mai i teie pō, nō hutihia mai nō roto te moemoeā ra a Herenui, nō roto teie moemoeā tāna, tātarahia mai, faʻahuahua e au, matara mai nei tā rātou tumu parau. Te tumu parau ravehia mai e mātou, mea ravehia mai i roto i tōna ʻāʻau. ʻAita tāʻu e faʻahepo ra, nā roto rā i te tātararaʻa te parau o terā tumu parau, i reira ʻua faʻahohonu ra te auraʻa o teie tumu parau i roto i te faʻanahoraʻa a te Māori. Hōʻē hiʻoraʻa, ʻua hiʻo noa tātou te tumu fara, ʻia au ra e rau ʻere noa teie, ʻaita tōna i au ra. ʻIa tuatāpapahia na tō tātou mau tupuna, ʻia toro mai ʻōna i roto te ava, nā te tumu fara tātou e faʻaʻite nūnaʻa tō ʻō, e marae tō muri mai, faʻanahoraʻa hui ariʻi tō muri mai. Hatuhaʻaraʻahia te parau o te ʻori, e tiʻa hoʻi nā te tāne e haere i tiʻi i te māʻa o te fara. E tiʻa rā nā te vahine, i haere roa i roto i tōna moemoeā, e pupū atu ā te tāne. ʻIa rave mai te tāne, e faʻanahoraʻa tāne ia, ʻia haere i tiʻi, e taʻuma mai te tāne, faʻahoʻi mai mai te tāne. Te ʻū e ravehia mai i roto pū, te taʻatoʻaraʻa, te ʻū hoʻi nō roto mai te aotea, te auri, e tē vai ra te ʻū ānuanua, te rauraʻa ia o te ʻū i ravehia mai i roto, te tereraʻa o te faʻa, e riro mai te faʻa i terā tau, e tapairu, mai te vahine ʻua rahi tōna ʻū. Nō teie mahana roa te parau o te faʻa. Teie ia tuahine tō tātou, nāna i rave mai teie tumu parau, nāna i piʻi mai tāna tāne, i parau mai ia Heifara, hinaʻaro nā haʻamau mai te parau o te fara. Terā rā, faʻaoti rā mai māua fara, e marae, atoʻa māua ʻite ʻua haere roa ʻōna i niʻa i te fara, i reira teie parau i tauihaʻa. Mai te peu e tae atu ʻo Heihere i niʻa ia Toʻatā, nā niʻa i te auraʻa o te parau a te fara, e taʻa atoʻa ia tātou e feruri nā mua roa, te hōhonuraʻa o tō tātou ʻāʻau.